баламды подружкама берген, 3 жыл бақып берем деген. Бұл қайда ол бала? Ол баланың жерін таппай. Мен көріп отырған саудаға салу мәселесі фактісі бұл жерде бар. Сіздің сіңіліңіз кішкентай қыз сияқты ғой, бала әлі. Көнесе анамыз сабайтын тұғын. Тек сондай ғана отыр. Шешем біреу, әкем алтау. Қызылордалық Мадина Байтілеуова 18 жылдан бері өз әкесін іздеп жүр. Шегімді беріп, я әке, мен үйге барамын. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.